Pathien hmaia ei thaw hmai hmai nang hmang ei tih. Hmangaitu le lunginsiettu kan Lalpa le kan Pathien, Pathien iengkim thaw thei. Lalpa, nangma zarin hun ṭha le hun lawm ṭha leiin kan lam um pei le lawm kan ta lawmthu kan hril che. Rawngbawlna poimaw tak el, i thutak hnam tinhai dam Lalpa an hriet theina ding ding BSI-in rawngbawlna poimaw tak. Vawizana Bible Society Fund thawlawm ei dawn kha cheng 10,170, 6,100 inchul ka ti ro. Cheng 6,170 plus 50, cheng 6,220 tina a ni ber. Plus 50 lei khan. Chu kha a phak tarak naw lei khan lo calculate ro. Le tuhin Reform Choir hai Pathien inpakna hla hun an hung hmang nawk ding a na. Lungril le ti tak zetin hla hai lo ngai ta. Tuhai khawm lungril le ti tak zeta ei ngai naw chun umzie um ngai naw nih. Chuleiin a saktuhai lungril le ti tak zeta an hung sak hi, a ngaituhai khawmin lungril le ti tak zeta ei lo ngai chun ei inṭhangpuiin tunia malsawmna ei dong tlang hlak a nih. Chuleiin chun malsawmna chang dingin Reform Choir hai hun ei hang pek nawk nghal a nih. Vawizana Pathien chawimawina ding hla kan hang sak ding hi Reverend James L. Thiek a hla phuok a nih a. Ama hmel hei hmu pek sien la, a umna hmuna inthokin. Pathien ropuina dingin hang sak kan tih. A hla thupui Ni Min Leng Ka Tih ti a nih a. Pathien ropuina dingin hang sak kan tih. Lalpa ropuina chang raw se. Reform Choir hai, lawmum tak zet Lalpan ma ding pe nasa nawk zuolin hmang sien la cheu. Thlarau nui le chauhai sukhratu ni thei dingin, in theina, in rawl, in ṭhatnahai Lalpan thar tein hmang pei sien la cheu tiin ditsakna ka hlan cheu a nih. Hi inkhawmpui hi an hoi khawp el a, a thu khawm, a hla khawm ni sien la, in malsawmna an dawng nge ding kan hriet a. Hi tieng panga nuhai khawm ni hai sien la, hla hi ei tawng khawp naw e ni ti ka hriet thei a. Hi tieng khawm hin hla hi a bik takin mipui hlasakna hi ei hang nei tlawm a. Chu lai zing hla pawlhai a nawn nawnin ko sien la ti lungril khawm ei um kang ring a. Amiruokchu hang insung hram hram ei ta. Nakie le hla hi sawt tieng pang ei ṭhe ding tho a nih. Chu ruol ruol chun Phairam Presbytery Choir ni sien la, chun Reform Choir hai khawm ni la, chun hi an hmanna Tlangram Presbytery Choir hai khawm kha Pathien inpakna hla hril takin zani zan kan ngaithlak a lawm a um a. Comment pakhat char pek kan nuom a. A tu khawm ei rengin ei tina spare po po kha. Mizorama team inlak tak el Bethel, El Bethel ei ti ka ring a. An hlasak hi a hring em em a nih. El Bethel an leader pain a team hai an fuina ṭawngbau hi ṭha ka ti a. Keini aia hlasak thiam, keini aia aw ṭha Lalpan a ngah lutuk. Ei neka hlasak thiem, ei neka rawl ṭha Lalpan a hau taluo, an tam taluo. Ana chu ei sak hring theina dingin tiin hla inchuk le ṭawngṭai an thaw rawn lem a nih. Ti kha hang khi khan challenge em em a ni chu. Chuleiin chun hla sak ei thiem taluo, hla sak khawm a hring taluo. Amiruokchu nasa naw zuola Lalpan a mi hmang theina ding chun ama le intlawn rawn ei tiu. Ama le intlawn ti hi maw, kut inchela man tlawn kher a ni naw a nih. Ṭawngṭai rawn khawm hi Lalpa le intlawn dan a nih. Chu ding chun vawizanin prayer hai po po Lalpa le intlawn rawn tu nia. Pathien malsawmna phut suok pei dingin ditsakna kan hlan sa a nih. Le tuhin Pathien thu tak ngaithlakna tieng pang lo hang hnai ta ngei ta. Ei thupui Lalpa le intlawn poimawna hril dingin Reverend Lalchunglur, Evangelist at Large, hun ei hang pek a nih. Hmasa takin ei Pathien ropuina chang sien la. Tukum Synod chu ring nekin ka hung thei naw vang a, kan hung sei nasa vei ka ti a, ngaituona tam tak a mi pek a. Ei thupui Lalpa le intlawn ti changchawia, Pathien le intlawn poimawna ti thupui sermon dinga kan hriet cherin, ṭawngṭaina le Pathien tieng panga hun ka hmang a. Ka hun hmang sung khan Lalpan thu mi pek rawn khawpin ka ti ta. Lalpa le intlawn poimawna hi hril ding tam tak el a um a. Ringtu kalchawina nuna dam, inṭhanglienna, puitling nuna dam hi Lalpa le puitling nun lampui ei rawn theina dingin Lalpa le intlawn dam a poimawna zie hai dam. Lungril ngaituona min nei tir a. Ngaituona buoi khawp el a, amiruokchu zan huna hai ka ngaituo nawkin Pathien thu ka tiem a. Chu lai chun a dang dam a hung pek sa a. Hril dan ki hi a tam hmel khawp elin ka hriet a. Amiruokchu voi khat chu hieng hin thaw ka ti, Lalpa, i thu i mi pek hmasa hi ṭul le ṭha i ti a ni chun, hi hi min fe thlengtir la. Amiruokchu hi thu neka ṭha lem ka lungril thar hung um hai hi i mihai laia puong dar dinga i mi ti ni chun mi thleng pek rawh ka ti a. Ka ṭawngṭai. Chutaka chun, hun iemani chen kar khat hnung khan ka ngaituo zawm nawk a. Thleng ṭulna kha a hung inlang ta. Ka sermon hmasa dinga lungril ka lo inbuotsaina po po kha Lalpain a min theinghil tir a. A thar a mi pek kha kohran laia ṭul le chu niin ka hriet lei khan, hi ngei hi ding a tih. Lalpan a mihai laia a thu puong suok dinga a mi ti chu tiin hun ka hung suktuok a, chuong chun buotsaina hun ka lo hmang a. A chu chu, chuonghai um zing lai, lungril takin phurna ei nei lai khan Synod arrangement vel ei hang thaw khan, a chunga liemin ka thang ta ngat a, mi dit naw hai hmaw hangin khan, ka motor chuongna ding kha an fuk thei ta. First an mi hang sina khan kan chuong voi ka iemani chen ka chuong a. Ni hni vel ka chuong a, ni thum hnu khan ka chuongna hung dang nawk a. A chu chu, khan chu ngaimuong deua ka um hung khan a hung fuk nawk naw a, hung thleng nawk a. A tawpa lem chu a hmasa taka min chuongtirna dinga khan ka la hung chuong phak ṭawk ṭawk a. Mihriem naran ngaituo chun fim ka thaw a. Ei Pastor Lalduilo kha ka ni el ta ding am a ni aw ka ti. Ama kha a duilo a na, ei thaw fuk naw a, ei lo welcome fuk naw khan chu a kir nal. Ka ang ber dam ngaituona a mi lo pek. Ana chu Lalpan thu a mi pek hi, hi le poimaw ding a ni ti kha ka hriet lei khan soisel ba ding ka ti a. Lalpa rem ka ngai. Chuong ang chun inbuotsaina le Synod hungna ding khawm hi ka lo hung naw vang ka ti nasa. Hun tawpa, zirtawp ni, Nilaini a hung tlung ding a, Ninga ni ka tlung tlung pha. Amiruokchu Pathienin hriselna hai mi pein, vawizan hin ka en a, iemani zat lai an sak a, inkhul ri tam khawp. Kei chu inkhul ri ka nei naw. Lalpa mi ṭhuoina ka dawng lem ti chu, tu hma min ka lak ti kawi ve tut ni sien la. Pathien le inthawn poimawna hi lungril ngaituona ka lo sip chu. Ngaituona nasa tak a mi pe, a thupui chu ka lo hriet a. Lalpa le inthawn a lo poimaw si chu, mihriemhai hi makhat chauha um thei le makhat chauha final khel thei tu khawm ei um naw leiin, lampui dik min hrawtirtu dingin Lalpa le inthawn hi a lo poimaw ni ti kha a mi. Ana ti panga chun lut ve loin. Ei thupui Lalpa le inthawn poimawna ka lungril lien em em, vawizanin point thum ei hriet tawh. Pathien thu innghatna dingin, ei thupui innghatna chang 8-na kha Mika bung 6 chang 8-na char ka tiem ka ta. Chu chun Rom lekhathawt bung 12 chang 3-na lai, chang 2-na le chang 3-na ei tiem ka ta. Pathien thu lo en nuomtuhai ta dingin, Mika bung 6 chang 8-na. Ti min ngaithla ngei tih. Aw mihriem, a ṭha chu an entir ta che a nih. Lalpain a phut che chu ieng am a na? Indik taka thaw le lunginsietna ngaina le i Pathien le thuhnuoirawl taka leng hmun khat chu a ni naw am a nih, tiin ei Pathien thu a mi hril a nih. Rom bung 12-na chang 2-na le chang 3-na lai lam sang ei tih. Rom bung 12-na chang 2-na le chang 3-na. Hi khawvel dan ang hin um naw unla, Pathien dit zawng a ṭha le lawm tlak le ṭha famkim chu in hriet chieng theina dingin, in lungril a thara umin hung danglam lem ta ro khai. Chang 3-na, Pathienin a mi pek lunginsietna lei hin, in laia inthokin inngaitu tawk bak inngaitu loin, Pathienin mi tin kuoma ringna a hun tawk, ringna hun tawk a pek ang peiin, fel taka ngaituo lem dingin ka ti seng cheu a nih. Lalpan thu mal mi sawm pek raw se. Hi lai chung thu hi ei hang hril nasa tak chu, hi khawvel dan angin um naw unla. Chang 3-na, ringna hun tawk a pek ang peiin fel taka ngaituo lem dingin ka ti seng cheu a nih, ti hi ei hang hril nasa tak. Ka ngaituo a, Lalpa le inthawn poimawna hi ei ti ang khan tam takin mihriem hringnuna hin hril ding a um a. Amiruokchu laia ka inbit em em pakhat chu, mihriem kha ta ngir suok thei ei ni naw a, mihriem kha hin muongna le hlimna ei nei thei naw a, lawmna ei nei thei naw a, chatuon hringna ei nei thei naw leiin, Lalpa hi ei ta dinga inthawnpui a lo poimaw a. Lalpa ei inthawnpui chun ama in lampui indik a mi kawkmu hlak a nih ti hi hriet thei lo mai. Chuleiin chun inhma khan ka hril hlak a. Ka thuhrilna ka hril zing zing ding ka hriet a. Rengkai khin tlangval senior deu pakhat a um a. Chu pa chu a palai lo lengna, Shillong a tlang lai. Chu Shillong tlanga lo um chu pakhat, papui pakhat a hung a, a sung le tuhai kan dingin Bible hi Shillong hi la um an ni ti a hriet a, lampui chun hung pei la ti a, an lo phone chu ni ngei ta. Ana chun in umna tak kha a lo hriet chieng a. Shillong a tlang a hung lut a, lampui sira tlangval senior deu pa chu an tu. Unaupa, Shillong Hill an ti chu khawlai tak hi am a ni a ti. Senior tlangval senior deu chun a zuk en ta. Chau chu ti ve ve. Tu chen chen a Rengkai veng buk Shillong a ta, Shillong hi khom ta, ti lo chu ti. Thaw bawk a, aw, hung rawh ka hriet a ta. A ṭhuoi. A ṭhuoi a, Bible hi ti lo fe a. Shillong a tlang ni tuk zing a ni mu zing a. Bible hi ti ka fe pui a, khi tieng AC ti ti dan ti na hung inrau pui a. A suk ila hung tla nawk pui a, vengpui a hung lut pui a. Vengpui a lut pui zo, veng lai a lut ta chu zo chun Shillong a tlang a lut pui nawk a. An donna lai hmun bawk a khan. Hi lai hmun hi Shillong Hill a nih, i hriet a ta fe kan nei. A hamhai tlak ngei tak la kha pa tu lai. Unau, vawizana ka hang hril nuom nasa tak hi. Mihriem tieng panga innghatna ei nei hin beiseina chu a mi ṭhuoi hlak a nih. Ama khawm beisei takin a zui pa hriltu ding kha a ṭhuoi a chu, a ṭhuoi puitling tak tak, a ṭhuoi lunghai. Ei hringnun lampui mi ṭhuoitu dingin Lalpa hi a poimaw a. Chu Lalpa chu ei intlawn fukpui naw pha pha pui. Kohran ram khawm ni sien la, khawtlang ram khawm ti a buoi el hlak a nih. Ti ei hriet poimaw ka ti khawp el. Chuleiin chun Lalpa le intlawn poimaw nasa chu. Suola inthoka ei fihliem thei dingin Lalpa le intlawn a poimaw. Ti thupui hmasa takin ka lak. Suola inthoka tlem ei ni nawna ding, suola inthoka ei fihliem theina dingin Lalpa le intlawn a poimaw. Ei man thiem ding chu maw. Lalpa ei intlawnpui naw chun chu suol nuna ei tlu lut hlak a. Ei mihriem ngaituona ei seng hlak a. Ei mihriem ngaituona ṭha awm taka inlang dam na mi ṭhuoi suol a. Chuong ang chu ni leiin suola inthoka ei fihliem theina dingin Lalpa le intlawn. Chu chu a poimaw, a poimaw. Suol hi nature pathum ni chu te mi thiem hai. An. Pakhatna chu tlemtu. A kar chang chu tlemtu ei ti. Maw, deceiver ei ti. Tlemtu, suksietu, thina lampui. Chuonghai chu suolin nature ni chu te pa. Hi ngai hi, mihriemhaiin Pathien nauhai ei fimkhur ding taka ka ti chu. Suolin a mi suksiet tumna hin tlemna nun le tlemna nun ei a mi ṭhuoi lut tawk. A mi tlemna hai lien tak tak a ni ta. Kohran ṭhuoitu fe khawm, ṭhuoi po po khawmin suolin a mi tlemna hai hi lien bek bek naw ni. Khawtlang mita en khawma thil ṭha lo a thaw dingin kohran nu le pa chu ei ngam ta nawh. Maw, nuhmei pasal dawm kohran ṭhuoituhai chun suol tlemna in ei tlu zen zen ta nawh. Vang khat te ni ta. Inrui thei ni lo khawm kohran ṭhuoitu le nu le pa ringtuhai ei tlu zen zen ta nawh. Amiruokchu laia suolin a mi thlem nuomna le suolin a mi thlemna hi lien rak loa i lo ngai khan suol lien tak a kang sie thei. Naw al bawk khatin khawvel ram a kang sie. Chuong ang char chu. Hi leiin ei ngaituonahai, ei Pathien thua ei hmu angin, Peter thawnkhatna bung 5 chang 8-na lai khan hieng hin a mi hril. Suol hi a var em lei hin, suolin Pathien nauhai suksiet a nuom em lei hin, lampui kawng tinreng a dap lei hin, ei Pathien thuin ngaiven unla, fimkhur ro. Ngaiven hi ringtuhai ei poimaw tak. Ngaiven mang si loa ei um pha pha ei fimkhur zo ta lo. Chuleiin chun ngaiven le fimkhurna dinga hin, i mana i ring lo tak kha suolin a hmang thei kha. Suolin a mi ṭhuoi lutna ei ring naw, ei hisapna chang thak lo chu, mihriema lo um rawp hlak pakhat. Hang ring kai la ka nuom chu. Hi lai Thuvarhai bung 16 kha ei la. Thuvarhai bung 16 chang 25 khan hi ei Pathien thu a nih. Mihriem kuoma indik awm taka inlang lampui chu a um a. A tawpna chu thina a nih chu. Kha kha ei ngaituo fuk a poimaw ka tina chu. Suolin a mi thlemna ding a inlien tak takin suolin a mi thlem ta naw nih. A var ta leiin kohran rama khawm hi inlang lo khawp anga thil um hi suolin a hmang si, a hmang thei a. Chu chu a hung puk dar phat phat le sietna thlemtu ei tia tawka, suksietu a nina hi a hung in tam. Ama ber, ei ring phak lo hlak a nih. Mihriem ding panga ruok chu thil indik awm taka inlang chu a um hlak a nih. Ro rorelna hmuna khawm ni sien la, kohran ram ṭhuoina khawm ni sien la, ringtu kan chawi nuna khawm ei fena hmun pei ram tin hmun tina sin thawtu khawm ni inla. Ei rawngbawlna tlun pei ei rawng indik awm taka inlang mihriem ngaituona ni naw. A um ve hlak a nih. Ana chu kha indik awm taka inlang a lem an dik zo naw lem kha suolin a hmang nuom hlak a nih. Chu chu hi a poimaw ringtuhai. Kohran a suksietna dingin lien takin Setanin thil a thaw ngai naw a, thil chite chau ni le, thawkna ding ei lien takin kang siettir thei ni ti. Nu le pa kohranhai nei thei ta nga. Chuleiin chu a ni fimkhur ei ta, Lalpa le intlonpui a lo poimaw tak chu lo ni. Ama le intlon sien chun suol laka chu infilim ei ta. Ngaituona suol le ngaituona ṭha lo po po ei ni a. Suol le i hmang thei hai po po. Lalpa le intlon po chu Lalpa le mi khik mu pei a chu nun rama ko chun a ni, a ni, a ṭha, a ṭha ti a kun lampui ṭha a mi kawk mui. Chuleiin chun fimkhur hi a poimaw. Ngai fel lo a, fimkhur fel lo a. Ei ngai fel phawt chu. Fimkhur takin ringtu nun hi ei chang. Thil ṭha awm taka, inlang taka, ei Pathien thua ei hmu kha. Indik taka thaw a hung ti. Rorelna khawm a um, thil relna khawm a um, indik taka. Pathien hi ta la. Lalpa le intlon tua kan thaw. Chuleiin chun rorelna hmunhai khawmin ngaituo chun mihriem lampui chu. Kohran hratna ding mani, kohran kalchawina ding hai la mei a ngaituo hin chu. Khan viu a inlang hi a um hlak a nih. Khan em em a inlang. Ana chu khat kha, kha Pathien le ei lo intlon fuk naw chun. Ei mihriem ngaituona ti panga suol a ni pha pha le, suolin, ku hi ni, ku hi ni ka hmang ding, hi lampui ku hi ni ka hmang ding ti ngaituona ti a nih. Chuleiin chu ni, kohran nu le pahai, ei fimkhurna ding, ei mimal khawm ni sien la. Kar chang chu ṭha awm a, inlang thil tam tak a um a nih. Maw? Mi ruok chu kha ngai po po a thil ṭha a awm a, inlang ngai ka thil ṭha lo ni kher naw nih. Sietna dinga mi ṭhuoi luttu thina, mi ṭhuoitu a lo ni kher. Kha le kan fimkhur takin ringtu ei ni lai. Suol hi aw, a telpui a, zu le sa ka chen ta naw ro ti ngai. Kohran ṭhuoitu se nei, ana chu ei ring nawna tak pal suolin a hmang nuom a. Thil ṭha awm a inlang ngai chu a nih. Suolin a hmang a zawng. Ti ei hriet tlang ka nuom a. Chuleiin chun fimkhur taka ei um theina ding chun Lalpa le intlon mawl ta nih. A solution dah. Lalpa le intlon mawl ko a poimaw a le chu chu ei fimkhur. Chu chu ei hriet tlang. Chuong lo chun, thil tam tak hi thil ṭha awm a inlang dam. Ei ta dinga sietna rorelna dam lo. Kha le kan ei lungril, ei ṭawng suokna ding le ei ngaituona hai, Pathien rama khawm ni sien la. Lalpa a va ṭha, a ṭha tawk. Pathien indon phawt. Ei lungril ngaituona dinga ṭha awm a inlang lam sak suok pur pur ti a dam pui, a lo ṭha kher lo. Hi hi ei hriet a poimaw ka ti lei. Hieng chi te te suol hmangtuhai. Ringtuhai ei fimkhur a poimaw. Ti chu ka lang hril sa ni sien la. Chuleiin chun suol tlemna khela simna Setan a var, simna inthluntu, suksietu ei ti a. A ra suksietu a ni le. Ei Pathien thu bawkin Chanchin Ṭha Johan bung 10 chang 10-na kha ei en a. Eva ka khan chu iengtin am a inru, hi ang hian in pe a. Inru hmang chu inru ding le suksie ding naw chun a hung ngai. Hi hi rukruhai tina ni khi. Tlemtu suksietu Lucifer-in Pathien nauhai an chuhpuina ding hi ei ring nawna tak hi a pu khan an chana pu chun an inruk hmang a. Ei ring naw kar khan ama dit zawng angin hringnun ei hmang a. Ei ring naw kar khan ama thuhnuoi ei lo kun a. Lalpa inthawipui fumang ta lo kan nun ei hmang kha ka le a tawpa sietna. Chu chu ei hriet poimaw em em, ka ṭhalai chanpuihai khawm ni. Suolin tlemna a mi pekna hai hi, thil indik awm taka inlang ṭhalai voi khat hun lai. Maw, indik awm taka inlang awm lak a nih. Lungril ngaituona nu le pa an thawk khawmin, eini hai chu voi khat zalen ang lungril hmang thei ei ni ngai. Ana chu kha kai po po kha. Thil indik awm taka inlang awm kha. Nuhai khawm an mi kawngpui chang chu awm. Ana chu lungril tak chu an kha. Ei lo pui rawh ding hai po po Lalpa le inthlawn zing nuna kha ei um naw kha kha. Suolin a mi hmang a. A mi thlem nuna kha ei um ei. Poimaw ka ti khawp el leiin. Kha leiin suola inthawka ei thil theina ding chu Lalpa le inthlawn mawl kha ringtuhai. Ti kha ei ti poimaw em a. Pahnina ka hang ti nawk chu hi lai hin. Lungril chapo le uongna a inthawkin ei him theina ding chun Pathien le inthlawn a poimaw. Practical thei khawp el maw. Lungril uongna le chapona a inthawka ei him theina ding chun Pathien le inthlawn a poimaw. Chu chu a poimaw na le. Ro mi hi lo lungril uong awl chapo awl ei na. Ni a nun mihriem lungril. Chuleiin chun hi hai hi, kha hai kha ei filim theina ding chun. Mi guide-tu, mi ṭhangpuitu, lampui indik mi kawkmutu kha ei kuoma um zing naw chun, chapopui lo awl a nih, uong khawm pui lo awl. Ka la hril zing a, ei Synod Assistant Secretary Reverend Lalngailien thuhril ka la hril. Ruol chang pahni zawng ta lo an fe a. Pakhat chu a tlawmin thingler a lo kai thiem deu. Pakhat chu hnuoi tieng a um a, thingler kai thiem pa chu a hang inthawk kai sat sat a. Zawngṭa kunga chun a hang kai a, kauhaia chun a hang inban a. A kumin a hung hmal tlang sat sat. Chu chu a ruolpa hnuoi tienga um pa chu a hang en chun, "E, bai, fimkhur deu rawh aw, ruol a." Tla pali. Chu laia a ṭawngbau suok a nih. Hi hi. Hi zawngṭa chu Pathien ṭhang lo khawmin lo zo thei lo mei ni maw. Chu chu ti zo le, ruol sawm naw te kau dang a hang inpawt a, kau dang a hang fe a. Chu taka hang inbanna chu, an banna kau chu hung ineu pek a. Ṭit taluo khan Lalpa kawng zak. Unau bang hril tum chu uongna le chapona. Mihriem hi uong awl chapo awl. Hi leiin iemani thiemna amani mi neka chungnung metna amani ei lo nei a. Talent Lalpan a mi pekna hai dam hi uongpuina ei hmang thlak pa hin. Lalpa le inthlawn fuk naw ding a. Chuleiin chun kha hai po po mi hlak dei pektu chu Lalpa a ni si a. Kha hai po po kha mi pei awm pektu chu Lalpa a ni si leiin. Lalpa le inthlawn hi ei lo poimaw. Ei Pathien thuin ei hril a, mi uong le mi chapohai chungritna. Ei Pathien thuin hmu ding tam tak a um. In lo hriet hlak ding chu. Amiruokchu history pakhat lang kai sa inla. Mi chapo le mi uong hringnun. Lal Nebuchadnezzar chanchin kha ei. A naupa Belshazzar le an pa fa an chanchin khan a fie tawkin ka hriet khawp el. Daniel bung 4 bung 5-na lai hai kha ei tiem chun, Nebuchadnezzar kha ei hriet fie em em a, Sadrak, Mesak, Abednego hai chunga lungsenna suksuoktu a, meipuia thlaktu order mi suotu a nih. Ana chu meipui sunga mi pathum hai kha mi paliin Lalpa dam inhmutir khan, Lal Isu an kuoma cheng a hang hmu khan mak danglam takin aw, ama kuoma ni. Pathum an ni naw am a ni, mi pali an um ta tlat el. Chuleiin chun a va beidawng a, ko suok ding, va kheng suok nawk ding a hril. Kha taka a hmu fie chu en ro. Sadrak, Mesak, Abednego hai Pathien chu Pathien tak a nih ti a hriet ta a. Chu a hriet phin chun hi nau ding order ropui takin an suo a nih. Abednego hai Pathien chunga inlang kha Pathien tak a nih ti a hriet leiin, chu Pathien chunga van hnuoia Pathien, Pathien lai po poa ropui tak a ni leiin, chu Pathien chunga thil suksuoltu tak chu sa nawi ni an ti, ti order an suo bawk nghal el. Lalpa hmu chie khan chu, chu Pathien, van Pathien chu a tlan ta. Ama sawiseltu le ama thu awi loa, a thupek zawm naw ta po kha chu sa nawi khan order an suo ti la, chau khawm chun le. An inhai khawm eksi khawna vur ding, eksi khawna sie dingin order an suo. Amiruokchu chuong lai zing chun, hun iemani chen a hung fe a. Kha order insuotu van Pathien naw chu Pathien dang an um nawh, a ve le titu pa kha. Ama mihriem hrietna le ama mihriem varna ding le a ropuina ding a hung hmang khan, Lal Nebuchadnezzar chu van Pathien chu hre fuk ta loin a um a. Chu a hriet fuk ta nawna chun a lungril chu a hung insang a, ei Bible-in a ti. A lungril chu a hung insang a, a lungril a hung lar a, chu phing le chu, iem a na. Lalpan a lalṭhungpha a dawng hnuoi pek a, a lal nina po po mihriem chunga roreltu ropui tak ni sien la khawm, a lalṭhungpha dingin ranhai lai chun lalṭhungpha a rem pek ta. Ran ruol laia khawsa dingin Lalpan a promotion tawp el. A chapona le a lungril nar a umna kuo aw, Lalpan a hriet lei kuo. Ran ruol laia kha ve ding. Ran ruol lai kuo la a lalṭhungpha dingin a pek dawk tawp el. El ro chau chun le a lalram suksie. Babulon ram khang lai ropui em. An hrat tu lai. Ram awptu ropui tak ni lai sien la a ram suksie pek. A lalram a awpna hai ṭhenkhat lak pekin a um a nih ti ei hmu. Chu chu en ro, a naupa kuo kha Belshazzar kha ei en a. A pa hringnun po po a hmu fai khawm a nih. A pa chu mihriem hringnun khawm a put ta lo a, ran ruol anga khawsa, ram hnuoia, ranhaiin hna an fak anga hna hring puma khawsa el kha hmutu ni. Amiruokchu ama khawm chu a lungril a hung chapo a. A lungril a hung insang a, Pathien thiengtho biekin a. Bêlhai chu a lak khawm a, uain dawna an hang hmang chie khan, Pathien lungsenna hung lang, ama khawm a lalṭhungpha hung sang, Media le Persia-in a ram hung pha aw. Ṭhe ta ni hung pek a, thi ta chu. Chuleiin chun chapo le um hi Lalpan a lo thei. Kha lei khan chapo le um a i um naw ding chun Lalpa le inṭawmpui a lo poimaw ta. Unau, hi thar ei ti. Kar chang chu ka ti la ka ni. Eini sunga khawm ni sien la, iemani tlawma lo thaw thei deu, a tlawma lo pawng deu, a lo tlawma lo tar deu hai dam hi. Kohran sunga dam ṭawng inhawina hmang pal ei ti hi inlau um khawp el. Pathien le inṭawm fuk naw chun chu, kan suksietu ni maw. Presbytery level-a khawm ni sien la, a tlawma lo inthuk thei deu hai, khu laia um hai khawm, chapo taka um, khum taka ṭawngkau insangna ei hmang khum hi Lalpan a dit naw nih. Lalpan a malsawmna a mi vur kha mihai ta dinga malsawmna a mi vur a lo ni a. Ti hai dam ei hriet a poimaw. Chuleiin chun umpuina ding ding khawm. Ei Pathien thu ei hang en lem khan chu, Jeremia bung 17-na, chang 5-na khan hieng ang ei Pathien thu'n a mi hril a nih. Mi mihriem ringa, mihriem ban hratna ringsana, a lungril khawm Lalpa inthawka hran ta chu a chunga ring a tih. Ama hratna ringsana, Lalpa ringsana umtuhai chu Lalpa an chunga ring a tih a nih. Mani hratna, mani theina ang a. Talent ei nei a, dam ei sung le ei umpui hai Lalpan a phal naw nih. Lalpa ropuina dinga Lalpan a mi thuom hai. Lalpa inthlawn pui zinga hmang thiem a poimaw. Chu chu a poimaw. Chuong khawm chu naw, ei Pathien thu tam tak hmu ding a um, Thukarai bung 16-na lai khawm khan a mi hril. Thukarai bung 16 chang 18-na khan, chapo chu, chapohai si, chapo hi sietna hmuna a fe hlak a. Lungril uong chu tlukna hmuna. Peter thawnkhatna lai khan a hril a, bung 5 chang 7 hmuna ka lem khan chu, Pathienin chapo hi a kal a. Inngaitlawmhai ruok chu lunginsietna a pek a. Chapo hi a kal. Chuong rik khela Lalpan a tang kha. Ei ro Mosie khawm kha ei hriet. Pathien le inthlawn sung phawt Pathien lungsenna Mosiein a tawng naw a. Amiruokchu ama tieng pang Pathien le an inthlawn sung khan ama mihriem nina tieng pang an en a. Ka hang hmang char khan Pathien lungsenna chawk tho. Lungpui a thu pek ding kha vur a ti ta reng reng lo kha thu pek ti kha a va buk tu ta. Tui hi lungpuia dawngin ka suk suk pek ding che awm ang ti le lo khan Pathien lungsenna kai tho nghal le Pathienin uongna le chapona pui naw an ta ding a chu a ri ka ti pui a lo indik a. Chuleiin chun uongpui ding le chapopui ding hi. Mihriemhai hi, ka ti hlak a. Chapona le uongna ei ti hai. Hung inlang nuomna hai. Tam takin hmu thei. A ṭhen chu chapona le uongna hung inlang nuomna. Iemani deu a, mi neka lo professional deu. Ei uong pha pha ti chu. Mi hnuoihnunghai ei ti tribal hai chu chapo le uong tam le ti thei ko. Khang kha ei ko. Kha hmuna hmuna lo. Chu chun chapona le uongna hai hi. Hung inlang nawna hun hai, masi sum le pai. Mani hmasawn le ela thil ṭha awm taka inlang, ṭha fan taka mi ṭhuoitu dinga inlang awm tak, inlang dam. Chu hmun hai ra chu chu a hung. Chuleiin chun Pathien le inthlawn a poimaw. Lalpa inthlawnpui fuk phawt chun chuonghai po po chu a mi kai thei a. Chuonghai po po nan chun a mi ko suok thei a nih ti hi. Vawizana kohran chanpuihai po po. Ringtu chanpuihai po po in ri kha rei ta, chi te te ei hringna khel nek nek hi ngai ei poimaw. Khel nek nek ei pei naw le, tui naw a ka chang le, inthipawmna ram ei leng a. Ka chu ka mi mei mei raw se ti ku ya aw le. Ana chu ka ngai ko Pathien naw, a dit naw pa pa le, a hung puong, a hung pum dawk a. Ei mi chaw le si na ko han ta le, an chang te. Ti ei ti poimaw te. A pathumna dinga ka dit chu, lungril la peng theitu, hne theitu, khawvel thil a hrat ta em em Pathien le inthawn hi ei poimaw. Ka ro tu lai technology sang tak ti. Ka ma khan mobile ka hmu. Pheikhawk tui chunga lawn theina dan scientist hai si. Isu Krista tui chung lawn kha ei ngaituo suok rum rum. Pheikhawk a na hmuna tui chunga lawn zat zat ta. Thiemna scientist khawm an sa. Khawvel hi Mihriemhai mit la theitu tam tak hi a phur suok ta. Hi leiin ringtuhai hi ngai po po Pathien le inthlonna mi chawkbuoi theitu, Pathien le inthlonna dinga Pathien lampui ei hraw theina dinghai mi la peng theitu tam tak hi khawvela hin a hrat ta em em. Development tieng pang khawm an hrat a hrat. India le developing country tlak hi. Fashion khawm an sang hril ruol lo a nih. Pakhat fashion TV-a ka hmu lem kha chu a tak a ni kim ka ta, ka la buoi chen tu chen tu. A proof-na ding um sin ka ta. Nunghak pakhatin mengtik khat a hung hak. A ṭhen an chawm ṭha pawl a nih. Inthuom dan ding man khi chu. Chu zo pa ta hung rawk le man su kha ta hung, i zaku na hung pa. A ṭhen khan a lo ṭha pawl a nih. Mipui lai min so a um dan ding khawm. Ngaituo chu mit la ding mi tam tak. Ṭhalaihai ta ding lem chun chu mit kham rak khawpa thil hi en ding a um ta. Kha ei lungril kha ei va pekna Lalpa le ei inthlonna ding le ei inṭhanglienna ding tieng pang kha lungril a mi lak pek. Chuleiin khawvel hi a hrat ta em leiin ringtuhai khun Lalpa le inthlon hi ei poimaw. Kha hma mi ta, tu kum inkhawmpui kan nupui lo hi, a tlawmin nau le te kan la nawi deu a. Kum dang chu nuhmei conference a ṭhang thei tak tak naw a, tu kum chu kan naute hung lawn thei a. Tlawma kei hem thei an ta lei khan. Nuhmei inkhawmpui a fe ding an buotsai nasa khawp el a. A ruolhai laka a lo tlo khawp tu chu um ni ding a na. Pastor nu nang pui aw, thu naw lak ngaituo lo che. I thuomhnaw inbelhai khawm pui a awm naw bek bek ki thleng tar sawt thei hmel ta hun lo ti ni ding a na. A lungril a hri ka ra inkhawmpui ding khan chu pheikhawk thar a hung ngai, puonbi thar a hung ngai, zaku thar a hung ngai, hung demand tek. Ka rawihai inkhawmpui naupang conference lai khan ka rawihai kha chu an lungawina ding zaku thar a inchawk pek tawk kha a hun tawk a. Kan nupui nu kha chu demand ding ka hung ho ta lu kha fim ka thaw a. Ei, a tu kuma nuhmei inkhawmpui chu a thei chu suktawp ni ta sien ṭha ding a na ka ti. I ma ti le, ram tin pui i hril fe ta na i pa ni. Ana, a expensive ta lu ta, ka hne ta naw ni ka ta. Amen. Chuong ang deu chun inthuomnahai dan. Pathien bula ei inlamna dingin a mawi tawk le a hun tawk chu a um an nawh. Amiruokchu mi han nal an mi tina dinga inkhawm an chu lang awk ta nawh. Lalpa chu ei buk phak ta naw a. Lalpa khawm ei inthawn fuk phak ta ngai. Chuleiin chu a kar chang chu nunghak khawm ngaituo hlak ei tiu. Mi han mi tina nal an mi ti ngaituo loin, kei a hun tawk am, ka hringnun kan ka khawsakna le a hun tawk am ti hai. Ei ngaituo a poimaw ka ṭhalai chang ti a. Chuleiin fashion khawm an sang ta le ti kha. Kar chang chu luvaw mak tak tak. Ei ni lai khawm ei copy kha. Maw. Fashion nal deu hang inngai a, hieng lai a an hang check clear a. Mak tak takin. Ei hmuhai khan mi thuoi thei. Khawvel thil ei hmuhai khan ei mi a mi thuoi lut pha pha le. Lalpa le inthawn dinga, Lalpa le mi lak ngai chu ei inthawn fuk thei naw ni. Chuleiin chun kohran nu le pahai khawm ni la khawvel thil a changkang ta. Chuong ei ti sung pei pui naw. Khawvel develop anga ei develop tumna kawng khat a pui. A ṭhat lai si a aw. Pathien ram thlarau ram ei hrat naw tul tul a nih. Chuleiin Pathien ram hratna ding chun Lalpa ṭawngṭai rawn ei ta. Lalpa hi ka kuoma um a na, Lalpa ka chel ṭhat naw che chun. I mi chel ṭhat naw chun ka khanin ka lawn phak pha le, ka lawn suol a ni ti hrein, ngaituona nei si ngai fe fe hi a poimaw. Khawvel thil hrat tak zie pakhat lang kai naw. Sport lem chu a tara zurin ei en nuom deu thaw ta football World Cup lem. Kum khat khan, pakhat ka hril kai chau el ka ti, ka puon thaw a mi hang rek chuong naw ni, mi mi hril chu kher naw a ka hang hril la. Vangai ka um lai khan, World Cup lai tak ka um fuk a. TV nei a tam lo. Chu chu a tlawmin RTC kohran lem khan chu Netherlands ti kha ei lo ṭan tlang. Kar chang le i man ei zawm khawm, ei zawmna hmuna mi lo support tu hai kha ei lungril le ang ti. Voi khat chu Pathien zar tieng zing dar 4 tieng pawl an pe ding a World Cup. Chu ei kohran member thil la, ei kohran ṭhuoitu, Pu Piengthar hin a mi sawisak a man ding, thu taka hi la man na, ka ti ve tawh. Pastor pa la hung ta, i man. Pastor pa, World Cup lo um chin sin lo kum nga na na um pai. Ei dam phawt chu inkhawm hi chu. Ka ting bawk lo khawma inkhawm char char ni la ni le hin. Vawizan tieng chu ei inkhawm da lo ding la. Tek na le khawp el a. Inkhawm chu ei dam phawt chu ei la khawm ngat ngat ding la. Kum nga dan pe a bawr pe chu ti e la ni. Chu le chun vawizan tieng chu inkhawm da la chun bu hom ni ta. Kan ria ke chun team pawh tak khan. Chu le thu hril tawi te chau hril ka ta. I en man ni ka ti khawm khan. A lungril kha um ka ring ta naw reng kan inkhawm kha. A ṭan a lai kha dar 4-a um ding kha dar 4-a inkhawm ri si a. Lo thei lo in darkar chen te ve ka chu a tawi khawm inkhawm ka ni tlat le khan. A lungril kha indon nawk la chu chuan. I thu hril kha pakhat khawp ka ring le ti ka. Chuleiin khawvel thil inkhawm sin ta lo. Khawvel thil hmu thei thil hai min la theitu tam tak hi. Ei ringtu kal chu a mi suksiet theitu a nih a. Lalpa le ei ṭawngna lampui hi mi dang theitu a ni le. Ringtu a ei fimkhur a ngai. Chu chu ni ka ti. A le nang vawizan i hmuna Lalpa le inthawna poimawna ieng ang khawma inhril ta. Lalpan a thu malsawm che. Pathien thu ropui tak el. Ei ngaithlak ding dam, ei ngaithlak zo zo leiin. Thil chu Reverend Lalchunglun chunga lawmthu ei hril a. Pathienin hma thuoi pei sien la, kohranhai chawmna kawnga nasa nawk zuolin, Lalpa malsawmna dam sien la, hriselna dam, damna dam, Lalpa dam, ei dingin hma ei nei a nih. Pu Ngamhai kha repeat ta naw ka ta, ei lungrila hang se ngei ta zinga ei hmang dan ding. Ei secretary hin la ni Pu Lalruatpui le hin hmang ding a nih. Zing Pathienni tarik 7 December 2025, zing tieng dar 10 a chenve a inkhawm um a ta. Hun vawngtu ding Reverend John Hmingchullo ning a ta. Chun mipui hlasakna hla thuoituhai thuoi an ta. Thuoiruoihai thuring thurulna mipuiin ei nei ding a nih. Chun inpakna hla zing khawm ngaithlak sunzawm ding ei nei a, Phairam Presbytery Choir hai bawkin. Chun zinga thawlawm ei thaw ding hi Missionary Fund a ni ding a nih. Inhlantu dingin Reverend Chawlsing Zote ning a ta. Inpakna hla, Tlanglam Presbytery Choir hai bawkin ngaithla nawk ei ta. Chu zoa zinga, zing tieng inkhawm Pathien thuchah hriltu dingin Reverend Lalsienthar Zote, Evangelist at Large a ni ding a nih. A thupui dingin iengtin am Lalpa le inthawna. Vawizan khan a poimawna ei ngaithlak ta a. Kha kha a poimawna iengtin am Lalpa le inthawna ei ta ti vawizan hi la lo ngaituo seng inla, assignment ei inpe sien la, chuong chun zinga le ka Lalpa le inthawna thei dan ding ei ngaithlak nawk ding a nih. Chun, inpakna hla Reformed Choir hai bawkin ngaithla nawk ei ta. Chu zoa, zing ṭawngṭai a um a, chu hma chun, tarik. lawm tlang ding a nih. Ei suksuol ke kha Setan khawmin a lawm a nih. Kha lei khan suksuol lo tlang dingin ṭhang ei lak ding a nih. Ka mi ti buoi lo leiin mi lo hre thei unla. Zing tarik 7, zing ṭawngṭai, dar 6 a chenve a um ding a nih ti kha ka lo puong hmai a, ei secretary hin reminder ka lawm e. Ṭhuoitu dingin Pro Pastor Lalthansang a ni ding a nih. Kum 55 dam ei hang tlai thei chu mi ti lo buoi thei chun ta. Ei chun ti tu la kan ni a nih. Kha chen kha vawizana ke an thawka ei puong thei ni sien la, zing chawhma inkhawm, chawhnung inkhawm ti hai kha chu zinga ding khawm ei ngaituo ni sien la. Ṭha a ti e. Tuhin ei la ṭhuoituhai, ṭhuoi naw an ta, inpakna hla sak ei ta, ei rengin rim takin hang sak tum ei ta. Hla ei sak zo pha pha le mipui ngir zing ei ta, a ṭhuoituhai khawm an tum hmuna ke lo ngir zing an ta. Malsawmna a min petu ding Reverend Solomon Lalremkhum a nih. Mipui rengin lo ngir zing. Vawizana Pathien thu ngaithlatuhai po po. Ei thupui Lalpa le inthon a poimaw zie hria. Ei ni tin kalsuoina Lalpa le inthon tlat ringtu ei ni theina dingin Pa Pathien hmangaina, Naupa Isu Krista lunginsietna le Thlarau Thienghlim pawlna le keihuoina ditum tak el chu in renga chunga tharin inthing raw se. Amen.